برگی خزان بر روی رودی جان. سلام علیکم برادران عزیز، دوستان گرامی. ما در جای قرار داریم که یکی از صنعتکاران نمایان و شایسته تاجیک در اینجا دچار صدمه گردیده افتاده است. دوستداران صنعت والای дамирбек олимов бевоста ҳамдардии хосаи манро қабул созед, зеро санъат чизе нест ки ба зудӣ фаромӯш шавад агар санъати асил бошад. ман то ҷое медонам, то ҷое шунавидаам, санъати дамирбек олимов санъати асил буд. ёду номашон гиромӣ бод.